Nyob zoo cov phooj ywg txhua tus, hnub no zoo siab ntau peb rov qab los kawm ntawv Askiv txuas mus rau lub huam qhob thib 11 uas hais txog future perfect tense yom. Nyob rau lub huam qhob no ne nws ho siv li cas thiab nws cov khoom xab los yog cov structure nws zoo li cas, peb mus saib ua ke na. Ntawm no yog nib nyam, peb mus nyeem nib nyam seb lawv hais li cas yom. We use for an activity that will be completed before another time or event in the future no ces txhais tau tias peb siv rau ib qho kis cab kam yom, los yog tias ib qho hauj lwm uas yuav ua tiav ua ntej lub sij hawm na, yuav ua tiav ua ntej lub sij hawm los yog tshwm sim rau yav tom hauv ntej no na. Ces nib nyam hais li ntawd peb mus saib ib qho piv txwv me me kom nkag siab zoo yom. Qho tuas yaj hais tias, example tias, by 10 o'clock I will have finished my homework. Tias txog li 10 moos na, pab mam li 10 moos kuv yuav tsum ua kuv cov viaj npab li tias cov hauj lwm kom tiav na, kom tiav tag na. Ces qhov no mas tias pab mam li 10 moos os ces kuv yuav tsum ua kom tiav tag no ces txhais tau tias tom no yog a thib npais na, qhov no qham a thib npais ntxiv hais tias, a thib npais rau qhov no tias, I will finish my homework sometime before 10, but we don't know exactly when no yom. Kuv yuav tsum ua kuv cov viaj npab ntawd kom tiav tej zaum li, tiav ua ntej li tej zaum 10 moos na, tiav ua ntej tej zaum li 10 moos, tab sis peb tsis paub hais tias yuav tseeb tiag los tsis tseeb rau lub sij hawm twg, nws puas nij no rau lub sij hawm twg no na yom. Ces yus pab mam li tias 10 moos tab sis kuv twb ua qhov no mus tej zaum hais tias tsis tau txog 10 moos xwb twb tiav ua ntej lawm no, sometime before 10 na yom. Tias tej zaum ua ntej 10 moos no ces pab mam li 9 moos tawm na ces nws tiav tag thiab no na. Ces lub nib nyam thiaj tias ib qho hauj lwm koj ua tiav ua ntej sij hawm, lub sij hawm no na ces nws zoo li ntawd. Ces tej zaum koj qhab mais li, xws mus koj tuas yaj ib qho li hais tias ib chim kuv yuav mus saib nam, los yog tias kuv saib nam pab mam li zaum no mus txog li 8 moos kuv saib tag, tej zaum txog li 7 moos xwb kuv twb saib daim nam lawv tiav lawm no na yom. Ces complete before another time or event in the future no ces txhais tau li ntawd. Saib tuas yaj thib ob me me ntxiv yom. By the time I'm 60, I will have tired no tias txog thaum kuv muaj sij hawm, txog thaum kuv muaj hnub nyoog 60 xyoo na, txog thaum kuv muaj hnub nyoog 60 xyoo ces kuv yuav tau so noj nyiaj laus lawm. Ces qhov no qham a thib npais tom no hais tias, I will retire sometime before I'm 60, maybe when I'm 59, maybe when I'm 52 yom. Kuv yuav so ua ntej kuv muaj 60 xyoo ntawd na, ces tej zaum kuj yog kuv muaj 59, tej zaum kuv muaj 52 no xwb ces kuv twb so thiab no na yom. Nws zoo nkaus li tuas yaj me ntsis li ntawd na, kom nkag siab zoo zog hais tias lub nib nyam nws zoo li cas ces piv txwv ob qhov no yom. Ces peb mus saib cov khoom xab seb nws ho zoo li cas. Muab cav ua active thiab passive yom, mus saib ntawm cov structure ntawm no na. Nyob rau lub khoom xab ntawm future perfect no no ces ntawm no yog positive, positive no ces subject npuaj rau shall los yog will, npuaj rau have, npuaj rau verb xooj peb object. Negative yog pab tij xej, qhov no npuaj lauj, subject npuaj rau shall, will, npuaj rau not, npuaj rau have, npuaj rau verb xooj peb object. Yes no ces nam xaib, qhov no yog pab nyuaj kham tham lawm ces tau xaib shall thiab will los nug yom. Ces shall thiab will npuaj rau subject, npuaj rau have, npuaj rau verb xooj peb, npuaj object question mark, vim nws yog pab nyuaj kham tham. W ib yam, W no nam xaib pab nyuaj kham tham thiab tab sis lawv nug txog W. Qhov no W npuaj rau shall los yog will, npuaj rau subject, npuaj rau have, npuaj rau verb xooj peb, npuaj object. Plaub lub hub bem no nyob rau ntawm active. Nyob rau lub tense ntawm future perfect no mas nws tus verb tseem nyob rau active passive los nws tsis pauv hub bem na. Pab no mus saib nyob rau passive. Passive los ntawm no yog nws cov nib nyam, lub nib nyam ces twb yog tib lub kuam tod tab sis muab nyem Cov khoov xab muaj yim lub, plaub lub yog adjective, plaub lub yog phiaj xij. Ntawm no pab nyuj npab lauj yom, pab nyuj npab lauj yog subject, npuaj rau shall los yog will, npuaj rau have, npuaj rau been, npuaj pej xeem peb, npuaj by object. No nws muaj tus been no los ntxiv na, vim nws yog phiaj xij na, tus been no los. Tus verb tsis pauv hu pej. Negative los ib yam, xeem tus been no xwb. Yes no los ib yam, xeem tus been no xwb. W los ib yam, xeem tus been no xwb. Tus verb no tsis pauv hu pej, thiab lawv muaj tus by no los ntxiv tom qab tias kom lab nis koj rau tsis rau no xwb. Ces lub khoov xab plaub lub no nyob rau phiaj xij. Ntawm thej no muaj yim lub, ib thej muaj yim lub no na, ces yog li ntawd ces mus saib kev siv ntawm ob lub no tias nws sib pauv li cas no yom, thiab cov tuas yaj es nkawd sib pauv sib txaus li cas no na. Tuas yaj li qub yom, example tias ntawm lub khoov xab adjective, lub khoov xab phiaj xij ntawm no. Yog kom lab nis koj toob kas pauv pab nyuj adjective no mus ua phiaj xij no ces nyaib subject qhov no mus ua object tom no, nyaib tus verb no, txawm yog verb xoob ib, xoob ob, xoob peb los nyaib mus rau tom no, nws yog xoob peb li qub. Object ntawm no no ces nyaib mus tshaj tom no nws yog subject lawm. Ho koj ho nyaib lub tom no los mus rau lub tom no no los tus subject no nyaib los mus ua object, tus verb qhov no nyaib los rau tom no, tiam sis yuav paub hais tias seb nws, koj lub phiaj xij no nws pab nyuj no nws poob nyob rau thej twg mas koj mam mus kham nws theem lub adjective tom lub khoov xab no mas nws thiaj li, koj thiaj li yuav tej tus verb no rov qab los mus tom no thiaj raug no na. Ces object tom no nyaib los mus ua subject. Peb mus saib tus yaj tso. Tus yaj li qhov ib no yom, I no yog subject. Shall, will no ces yog koj rau ib tug twg ces tseg ib tug yom, rau will ces tseg shall no. Ces have no nyaib los. Tus verb xoob peb no ces do no yog xoob ib, did xoob ob, xoob peb yog done. Tus verb xoob peb ces rau done rau. Npuaj object no yog my homework no, tag nrho tom no. Ces xws mus yog pauv los mus ua phiaj xij no ces txiav ntawm object no mus rau tom no ua subject no ces txiav ntawm qhov my homework no nyaib rau tom no object no ces los rau kab no na, kab lub lus xos no yog kab phiaj xij na, ho kab thib ib ntawm no yog adjective. Ces my homework qhov no ua subject lawm, los ua tus subject no. Ces tus will no ces follow rau khoov xab no, will, tus have, nyaib tus have los rau, tus been nyaib los rau. Tom no verb xoob peb no ces qhov no xoob peb tsis pauv hu pej ib yam nkaus no ces rau tus done li qub, rau ib yam li tus no rau. Ces tus by nyaib rau qhov qub no. Ces tus me qhov no no ces nws yog tus I no no. Subject yog I, object ntawm I yog me, ces by me. Ces txiav ntawm qhov by the time no, txiav kiag qhov no rov qab los tso tag nrho qhov qub no xwb no yom. Pauv hu pej li no xwb los nyob rau adjective thiab phiaj xij na. I will have done my homework by the time my favorite movie starts on TV no yom. Kuv yuav tsum ua kuv cov viaj npab kom xam lej na, nrog rau lub sij hawm uas cov movie kuv nyiam tshaj plaws nws pib tshwm tim TV na yom. Ces nws txhais tau tias kuv yuav tsum ua kuv cov viaj npab ntawd kom tiav nrog rau lub sij hawm uas cov nam kuv nyiam tshaj plaws es nws pib tshwm rau tim TV nws pib tawm no na. Ces txhais tau li ntawd, ho ntawm no los my homework will have been done by me by the time my favorite movie starts on TV no ces qhov no los txhais nws sib txawv lawm tias kuv cov viaj npab ntawd yuav raug ua xam lej los ntawm kuv na, yuav raug ua tiav los ntawm kuv nrog rau lub sij hawm uas cov nam kuv nyiam tshaj plaws nws pib tawm tim TV tid no na. Mus saib tus yaj thib ob. Tus yaj thib ob qhov mais ib yam na, tiam sis nws muaj qhov tias tsis ua no xwb yom, nws muaj qhov pab tib xej no yog tias will not no ces nws tsis tau ua nws cov viaj npab ntawd xwb no yom, ho qhov mais ces ib yam nkaus xwb. Ntawm no nws nyob rau uas lub khoov xab ntawm adjective no, tab sis nyob rau kab thib ob uas nws muaj pab tib xej no nyob rau negative no yom. I will not, sau tus nyob, I won't have done my homework by the time my favorite movie starts on TV no ces qhov qab no pauv ib yam li qub, tab sis nws muaj tus not no los rau. Saum no mas nws muaj will have xwb, qhov no muaj will not have no yom. Nws sib txawv no xwb no ces qhov mais ib yam xwb na. Ces mus saib tus yaj thib peb. Tus yaj thib peb no los kuv tsis pauv cov ntsiab lus thiab na, ib yam, tab sis qhov no nws nam xaib nws nug txog li pab nyuj kham tham xwb hais tias ntawd xwb no yom, nws nam xaiv will los nug txog pab nyuj kham tham xwb. Will I have done my homework by the time my favorite movie starts on TV no? Hauv qab no ces pauv mus ua passive los ib yam nkaus, will no tseem nyob qhov qub. Tseem ceeb yog follow cov structure saum no nkaus xwb na. Yog nej nco tau saum no ces nws tsis muaj npa nham ne hauv no na. Will my homework have been done by me by the time my favorite movie starts on TV no xwb. Ces mus saib tus yaj thib plaub. Tus yaj thib plaub ces, tus yaj thib plaub no nws txawv qhov mais lawm, vim tias qhov tom no business no nws txawv qhov mais saum no na. Ces tus yaj thib plaub no nam xaiv W los nug na. Về no ces saum lub khoom xaab nws lub thib plaub es ntawm khuam WH question no yom. Về will you have built a new house by the time your business improves? Qhov no ces muab pauv los hauv qab ua active, tus về no tseem nyob qhov qub, vim lub khoom xaab ntawm passive no lub thib plaub los tseem yog về qhov qub. Will no ces mam rau qhov a house no txiav qhov a new house no, nws yog object ces txiav los ua subject rau qhov no. Ces have been built by you no, tias you qhov no mas subject, ho object los you ib yam thiab, by you, by the time your business improve no yom. Qhov thib plaub no tias qhov mais ces tias yog txhais koj yuav xaab lub tsev tshiab rau qhov twg yom, rau lub sij hawm thaum koj cov thu la kiv los yog tias koj cov kev lag luam no nws mus tau zoo na, ces koj yuav xaab koj lub tsev tshiab no rau qhov twg no na. Hauv qab no los nws tias koj lub tsev tshiab no raug xaab los ntawm koj nyob qhov twg yom, lub sij hawm uas koj cov thu la kiv no nws mus tau zoo los kev lag luam no nws mus tau zoo na ces lawv nug qhov mais li ntawd qhov no mas. Ntawm qhov no plaub qhov no ces nyuam tus yaj ua dog dig no na, rau nej saib tus twg ho xoom cai los mam li mus xwm xam kom ntau tshaj ntawd ntxiv na. Lam lam ces yog nkag siab cov khoom xaab thiab coj kom tau nib nyam tias siv nyob rau lub xuab twg no xwb ces tsis muaj teeb meem lawm. Es neb na me me li no lwm zaus peb mam mus saib toj lub future perfect continuous lub kawg nkaus ntawm 12 thej na. Es ua tsaug ntau rau sawv daws pab saib.